א גוטע נאכט הייליגע אידן, סאו וואס איז ווי אפ טו העיר מיטן סעיף פ' בית, סעיף ה' מיין איך האט מען געהאלטן, מען האט געענדיגט סעיף ה', מען האלט ביי סעיף ו', סאו לעט לאמיר ענדיגן סעיף ו' מיט ז', און דען מען make א שנעלע סיכום וואס מען האט געלערנט. מען האט גערעדט דא פון אז א כוס זאל נישט זיין פגום, אז די וויין זאל נישט זיין פגום אויף אלע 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 זאכן וואס מען נוצט א כוס, ס'הייסט בענטשן, קידוש, הבדלה, שבע ברכות, whatever, חופה, whatever you have to, מען דארף נוצן א כוס, דארף זיין אז מען האט נישט געטרינקען מיט דעם פארדעם. וויאזוי קען עס ווערן אויס? שטייט דא אזוי, ו', ס'איז דא די הייליגע מחבר, יכולין לתקן כוס פגום על ידי שיוסיפו מעט יין, מען לייגט צו אביסל וויין ואפילו על ידי שיוסיפו עליו מים מתקן ווערט עס, מען לייגט צו אביסל וואסער ווערט עס בעסער. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן כ ט, יכולין לתקן, דענין פגם אינו פסול ממש, ס'איז נישט קיין עכטע פסול, אלא פגם בעלמא משום ששתו ממנו מעט, און אזוי מ'האט שוין אויסגעשמועסט נעכטן, די ווארט איז אז ס'זעט אז ס'איז נישט, ס'איז אביסל א פארמיאוסטע זאך, ס'ווערט אביסל פארמיאוסט אז איינער האט שוין אמאל געטרינקען פון דעם, און ס'איז פאסט נישט צו ברענגען פאר די אייבערשטער אזא זאך, לכך כשחוזר מוסיף עליו נעשה מתוקן בכך, מים, אז מ'שטייט מ'קען אויך נוצן וואסער, ודווקא שהיין חזק, שאינו מתקלקל על ידי מזיגה, ס'איז דווקא אז די וויין ווערט נישט גערונט דורך דעם. דאס הייסט אמאל מען לייגט צו למשל ביי די די וואסער פון פון די נישט די grape juice די light grape juice פון קדם sometimes איז עס גאר אסאך וואסער און דארט דארף מען אכטונג געבן נישט צו סאך צוצולייגן ווייל דעמאלטס וועט קען זיין עס זיין צו סאך וואסער דארפסטו אכטונג געבן זיכער מאכן ווען דו לייגסט צו וואסער צו מאכן אויס פגום זאל נישט זיין טאקע צו סאך וואסער ולאו דווקא במים הוא הדין בשאר משקין ס'זאל נישט קאליע מאכן. מתקן, והוא שלא יהא המים עצמם פגומים, שלא שתו מהם, אז מ'האט נישט געטרינקען פון די וואסער אליין, דאי לאו הכי אי אפשר לתקן בהם, דיש אומרים שבסעיף ג' דגם מים נפגמים בשתיה, אזוי מ'האט נעכטן געלערנט אז דא אין סעיף ג' איז געשטאנען אז אויב מ'האט אפילו plain ע וואסער געטרינקען פון דעם, מ'האט געטרינקען פון די plain ע וואסער פאר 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 עס אריינגעגאסן אין די וויין ווערט די וואסער לויט איין שיטה נישט נישט גוט אז מען קען דאס נוצן צו מאכן אויס פגום ממילא עט זיין א פראבלעם. מען האט געזאגט עד כדי כך אז עס קען זיין אפילו א גרויסע פאס אפילו א water cooler אויב די let's say you have a kid וואס איז א אויבער חכם ער טרינקט פון דעם אליין איז לויט די שיטה וואס האלט אז א גרויסע פאס, א גרויסע, נישט א ריזיגע פאס פון עץ, אבער א medium type of פאס ווערט פגום, איז אזא פאס לכאורה וועט ווערן פגום. לויט דעת חשבון איז מער הארב ווי די פגום אליינס, meaning to say אז מען טרינקט פון א ריזיגע פאס ווערט עס נישט פגום, right? יא. און אז דו ווילסט נוצן וואסער צו מאכן א bottle אויס פגום, און אז מען טרינקט פון די גרויסע Depends how big, if it's only if it's very big, אויב ס'איז, it has to be as big as as a wine barrel, the real old type, the big ones. יא, ס'איז בעצם סאך שוואכער, ס'איז נאר א יש אומרים. so let's learn one more סעיף and then make a סיכום למעשה. ז', בשעת הדחק, מברכין על כל כוס פגום. יא, דאס איז א וויכטיג to know, אז אפילו נישט קיין חילוק וואס איז געשען צום סוף, אויב מען האט נישט עפעס אנדערש איז עס גוט, האסט נישט קיין וויין, האסט נישט any אנדערע טרינק וואס דו קענסט אריינלייגן אין דעם, then you good to go. אויף דעם זאגט די משנה ברורה נישט ממש אזוי, זאגט ער אזוי, בשעת הדחק, שאין לו כוס אחר ואין לו במה לתקן הכוס, וקא משמע לן דהוה אמינא דמוטב לברך בלא כוס, דא רעדט מען פון פון ברכת המזון, אפילו ברכת המזון, איך קען מיינען מאכסטו ברכת המזון אן קיין כוס, אזוי האט מען געזען אז ברכת המזון איז נישט קיין חיוב, קא משמע לן דענין פגום הוא רק לכתחילה, אם יכול ליזהר בזה ולא לעכובא. שוין. אז ניין, אז אז אפילו האסט נאר פגום, מאכט מען יא א כוס אויף פגום. כוס ואחרונים, שצריך לברך על כוס פגום, אם יש לו כוס קטן, המחזיק רביעית ישפך מהגדול לתוכו ועל ידי זה נמי מתקן הפגימות. אז איך האב א גרויסע כוס מיט א קליינע כוס, זאגט ער נעם די, let's say א מענטש האט אזא כוס, א קליינע, מענטש האט א קליינע כוס מיט די big one, איז אפילו א מענטש האט געטרינקען אביסל, אויב דו גיסט עס יעצט אריין אין די קליינע, אויב ס'איז נאך אלץ בלייבט א רביעית אין די, וועט אויסקומען אז אז ס'איז נאך גוט, right? זאג איך אז ווייל איך change אין א אנדערע cup ווערט אביסל אויס פגם, ממילא לייג עס אריין א צווייטע כוס. די די זה מתקן הפגימה קצת. פארוואס זאגט ער כוס קטן? ווייל ער האט שוין פריער מסביר געווען א כוס קטן ווייל usually אז ס'פעלט דא, איך וועל לייגן יעצט אין די קלענערע, עט שוין יעצט זיין, ווייל ס'איז קלענער עט עס שוין זיין מלא, עט זיין אנגעפילט ביז אויבן. יש המתקן פגימה על ידי נתינת פירורי פת, מען לייגט אריין שטיקלעך ברויט inside, ואתה דוחה מנהג זה דלא מהנה זה לפגימה, אריינצולייגן ברויט אין דעם העלפט נישט. ואם אינו פגום רק שאינו מלא, אויב ס'איז נישט אנגעפילט ביז אויבן די כוס, איז דא א דין ס'דארף זיין מלא, כוס מלא, ובמה שיש בכוס יש בו שיעור רביעית, ס'איז דא די שיעור נאר ס'איז נאר נישט אנגעפילט ביז אויבן, לכולי עלמא מהנה המילוי אפילו על ידי פת קען איך יא אריינלייגן א שטיקל ברויט אין דעם, אז anything וואס דו לייגסט אריין אין די אין די אין די cup וועט יעצט די water איז gonna float up right כאילו עס זיין ווערן העכער, עט זיין גוט, ודווקא בחתיכה אחת, לייג נאר אריין זאגט ער איין שטיקל, דהרבה יש בו משום מיאוס, דקבעי נא, ס'דא א מיאוס, וגם אדרבה צריך להדיח הכוס מפירורי פת, כדלקמן, אזוי ווי נעקסטע סעיף, נעקסטע סימן גייט שטיין אז מ'דארף אויסרייניגען די cup, מ'דארף זיכער מאכן די כוס איז א ריינע cup. so למעשה וואס האבן מיר געלערנט? מ'האט געלערנט דא אזוי, אז ס'ווערט פגום אויב איינער טרינקט פון דעם, און ס'איז געשטאנען אז אויב מ'גיסט אריין די הענט, אדער מ'גיסט let's say אריין פון די צח עדש מיט א פינגער, איז נישט קיין נפקא מינה, מ'האט געזאגט פון דעמאלטס פון די רב, די רב האלט אז אפילו מ'גיסט אריין אין די מויל, ס'טאטשט נישט די מויל, האלט ער אז מ'דארף מחמיר זיין. מ'האט געזאגט אזוי אז ס'איז דא drinking from a straw איז א מחלוקת אויב there's a way to אויב ס'איז דא א וועג וויאזוי צו מאכן אויס פגום זאל א מענטש פרובירן צו מאכן אויס פגום. נאכדעם געהאט געזען אז א גאר א גרויסע פאס דארף מען נישט מקפיד זיין אבער א medium type דארף איז יא קען זיין אז מ'טרינקט גלייך פון דעם איז דא א פראבלעם. וואסער איז דא א יש אומרים וואס האלט אז ס'איז א פראבלעם. און נאכדעם געשטאנען סעיף ד', סעיף ד' איז געשטאנען אזוי, סעיף ד' איז געשטאנען א מענטש מאכט קידוש, דאס איז נוגע, right? let's say א מענטש מאכט קידוש, און ס'איז דא אסאך מענטשן וואס וואס טרינקען פון די, וואס גייען טרינקען פון די קידוש. זאגט ער אזוי, אויב ס'איז דא אסאך כוסות פאר יעדער איינער, everybody has אייגענע כוסות, איז פאר די מברך, פאר דער וואס האט געמאכט די ברכה טרינקט פון די כוס, זאל ער אריינגיסן אין יעדעם איינעם, אויב די גאנצע עולם'ס איז פגום, גיס אריין אין יעדעם איינעמ'ס פארדעם, אזוי וועט עס ווערן אויס פגום, און נאכדעם טרינק פון דיין בעכער. אבער אויב די מענטש עולם טרינקט פון די בעכער אליין, איז געשטאנען אז יעדער קען נאכדעם טרינקען פון דעם, it's not a problem, ווייל מ'האט געמאכט קידוש אויף א כוס שאינה פגום, everybody drinks פון דעם, נישט קיין פראבלעם, אפילו נאך let's say די ערשטע וואס האט געמאכט קידוש אויף די כוס, איז די next guy לכאורה טרינקט אפשר א פגום, דאס איז נישט קיין פראבלעם, ווייל מ'האט געמאכט קידוש אויף א גאנצע. אזוי שטייט אין משנה ברורה. שולחן ערוך הרב, ס'איז דא א שולחן ערוך הרב, נישט דא, עס איז אין קוף צדיק. איז דארט די שולחן ערוך הרב זאגט אז לכתחילה זאל א מענטש נישט אזוי טון. so נאכאמאל, די מענטשן מענטשן ווערן פשוט למעשה, maybe it's בעיביש'דיג, but פשוט פשוט נישט ווערן צומישט, יא? א מענטש, דאס איז זיין כוס, ער גיסט עס אן, right? ער מאכט קידוש, whatever, ער פילט עס אן ביז אויבן, וואס מענטשן טוען איז, מען טרינקט געווענליך, און afterwards איז די די זיידעס האבן אריינגעלייגט ערשט דא, און נאכדעם צוריק, יא? אזוי. יא. מיינט צו זאגן דער וואס מאכט נאך די זיידעס. sometimes האט מען פארשטאנען כאילו פארוואס מענטשן, פארוואס טו איך אזוי? די תירוץ איז אזוי, איך לייג אריין ערשט דא כדי צו מאכן דאס אויס פגום, right? און נאכדעם גיס איך צוריק. איז מ'האט געזאגט אזוי. אה. so בעצם נעכטן האט מען מסביר געווען אז פארוואס דארף איך עס אויס פגום? because איך יעדער גיסט צוריק. און איך וויל דא, דא זאל זיין נישט פגום. איך וויל צוריק גיסן אז דא זאל האבן גוטע. מ'האט געזאגט ס'איז דא א זוהר, יא, אז פי קבלה מ'דארף צוריק לייגן פון איין סעודה אויפן צווייטן סעודה זיין ביז הבדלה זאל מאכן א עפעס וואס האט שיריים פון די ערשטע צוויי סעודות. so דאס איז פארוואס מען לייגט צוריק, אבער אזוי מען זאגט יעצט פון די רב איז דא נאך א סברה פארוואס מען דארף אריינגיסן דא, ווייל איך דארף דאס אז אפילו אלע מענטשן ארום און ארום זאלן טרינקען זאלן דאס נישט זיין פגום. ווען מען טרינקט עס? יא. so נאכאמאל אז איך אויף א גרינעם דינסטאג כאפ אן א כוס און איך טרינק. no, it's not a problem, only די פראבלעם פגום פון קידוש. ווייל דו זאגסט האסט שוין קידוש געמאכט דעמאלטס. יא, אבער די מענטשן וואס טרינקן האלט די רב אז מענטש זאל אויכעט. זיי מאכן נישט קידוש. it's a plus, דארף געדענקען, די משנה ברורה פסק'נט נישט אזוי און עס איז א חומרא פון א רב, but מען דארף געדענקען אז ס'איז דא, ס'איז דא אזא זאך. ס'איז very very וויכטיג to remember וואס זיידעס וואס זיידעס טוען, sometimes איז דא, if you don't understand it, אדער דארפסטו לערנען נאך, אדער maybe, עס קען זיין נישט אייביג, נישט אייביג האט מען עס פארשטאנען, פארשטייסט? sometimes מען כאפט נאר שפעטער וואס זיי האבן אלץ געטון, הא? וואס טוט מען אז מען לערנט און כאפט אלץ נישט? דאן וואס אפשר, יא. then maybe something else. okay. און ס'איז דא א ס'איז דא א ר' שלמה זלמן וואס די דישי דא ברענגט אראפ אויפן זייט אז ר' שלמה זלמן האלט אז א מענטש נעמט פון א כוס און ער גיסט אריין צו empty כוסות, empty. נישט פולע, אזוי ווי פריער די פשט איז אז יעדער האט, ווייל everybody had א כוס פאר זיך, מיט אנגעפולט מיט וויין בשעת מ'האט געמאכט די ברכה, איז כאילו די ברכה לצד די קידוש אדער whatever וואס מ'רעדט דא, איז אביסל חל געווען אויף דעם. right? ממילא דארפסטו זיכער מאכן ס'איז נישט פגום. אבער אויב everybody איז empty, ליידיגע כוסות, און דו גייסט און דו פילסט אן יעדעם איינעם פון דיין כוס, האלט די ר' שלמה זלמן אז ס'איז נישט דא, איז אז ס'איז דומה אזוי ווי יעדער טרינקט פון די בעכער אליין. so sometimes it happens א מענטש גיסט אויס פון זיין בעכער צו אנדערע מענטשן, איז לויט די ר' שלמה זלמן איז נישט קיין פראבלעם. ס'איז דא קען זיין, קען זיין דא עפעס א שער הציון ריש עין א', פשוט ווען איך האב עס געזען, איך האב אריינגעקוקט, ס'איז אביסל, דער שער הציון איז משמע נישט אזוי, קען מען זאגן א תירוץ, אבער רבי שלמה זלמן מסתמא האט געקענט דעם שער הציון, so מסתמא האט ער געהאלטן עפעס א תירוץ, I'm not sure which one, קען זיין אז ס'איז דא א תירוץ. דארט איז משמע אביסל אפילו אן empty, א ליידיגע כוס הייסט אויכעט אז מ'דארף האבן, מ'דארף עס מאכן אויס פגום פארדעם. okay, דאס איז די, דאס איז די סימן. next סימן שטייט אזוי, קפ ג, המברך, היאך יברך בכוס של ברכת המזון. איז בעצם ס'איז דא א גמרא, די גמרא, גמרא אין ברכות זאגט אזוי, די גמרא אין ברכות זאגט אז ס'איז דא 10 זאכן וואס יעדע יעדע כוס של מצוה, מ'רעדט פון ברכת המזון דארף האבן, און בעצם ס'שטייט אז הוא הדין אלע אנדערע כוסות. שטייט שטייט עס אבער ביי כוס של ברכות דארף זיין 10 זאכן. און מ'גייט דא אויסרעכענען די 10 זאכן וואס פעלט אויס פאר א כוס של ברכה. די ערשטע זאך שטייט אזוי, כוס של ברכה טעון הדחה מבפנים ושטיפה מבחוץ, מ'דארף עס וואשן אינעווענדיג אינדרויסן. די נפקא מינה פון הדחה מיט שטיפה, זאגן הדחה איז א more thorough, א שטערקערע cleaning, און דאס דארף זיין אינעווענדיג דארף זיין מער clean, אינדרויסן דארף זיין נאר כאילו אביסל. ואם הוא נקי ואין בו שירי כוסית, ס'איז נישטא קיין שמוץ, קיין שטיקל איבעריגע ברויט, אינו צריך דארף מען נישט אויסוואשן די כוס. זאגט די הייליגע משנה ברורה, סעיף קטן א', טעון הדחה, והוא הדין, אם קנחה במפה, א מענטש האט א שמאטע און ער וואשט אויס זיין קאפ מיט די שמאטע, he cleans it out מיט די שמאטע, you good to go. שירי כוסית, שירי יין ששרה בו פת. אינו צריך, אויב ס'איז clean דארפסטו נישט אויסוואשן, טוב להדיח אפילו כשאין בו שירי פת אם לא נקי וצח. נישט נאר clean, ס'דארף זיין נקי וצח, ס'זאל זיין ממש שיינעדיג. so דא די הלכה דארף איז די הלכה איז אז א מענטש האט א כוס וואס איז clean, דאס הייסט לעצטע וואך שבת האט ער עס אויסגעקלינט, ער האט עס געוואשן, like א נארמאל מענטש וואשט געווענליך זיין כוס פאר ער לייגט עס אוועק, איז בעצם מן הדין דארפסטו עס נישט נעקסטע וואך וואשן. פאר דו נעמסט עס ארויס מאכסט דארפסטו עס נישט וואשן, it's clean. אבער אויב אבער אסאך מענטשן ווייסן אז ביי זייער טאטעס האבן יא אזוי געטון, און אזוי שטייט טאקע אין זוהר, איז דא אזא זוהר אז מ'זאל אזוי טון, וועגן דעם האבן אסאך פון די זיידעס אזוי געטון, אבער ס'נאר מ'דארף געדענקען ס'איז נישט הלכה, whatever, יעדער זאל טון וואס זיין זיידע האט געטון. ס'איז א זוהר וואס, ס'איז דא זוהרס וואס שטייט ברענגט, ווערט געברענגט, די מגן אברהם ברענגט אסאך מאל זוהרס מיט קבלה, אבער ס'איז א זוהר וואס ער ברענגט נישט, so יעדער זאל טון וואס זיין טאטע האט געטון, doesn't hurt to do it אויב ער וויל עס יא טון, אבער יעדער געווענליך לייגט נעמט וואסער, right? א משהו וואסער לייגט יעדע איינער אריין, most מענטשן וואס איך קען, בעסער געזאגט most חסידישע מענטשן, זיי לייגן אריין זייער כוס ערשט א משהו וואסער, אפילו דער וואס קלינט עס נישט לייגט אריין אביסל וואסער, right? און ער גיסט עס אריין אין זיין cup פון grape juice אזוי, איך ווייס ס'דא מענטשן וואס דריי מאל, איך ווייס אברהם יצחק יעקב, איך ווייס זיי האבן ענינים, but דאס איז, everybody לייגט עס אריין דא, פארוואס? ווייל אונז זענען חושש, even if you open up a new bottle, איז מען חושש וואס מ'האט פריער געלערנט, אז קען זיין די bottle איז פגום. ס'איז א זייער זייער א ווייטע חשש בעצם, און. right. און די ליט, כ'האב געהערט שמעתי פון א ליטווישע רב, אז די ליטווישע טאקע don't do it. א new nice bottle, even א bottle פון די refrigerator איז זייער ווייט אז ווער זאל טרינקען פון דעם. it's good to know אז א מענטש האט נישט אדער ס'איז משוגע שווער, you know, you have to צוריק כאילו, בעצם, קיינער פאסט שוין נישט געטרינקען פון דעם, דו דארפסט נישט חושש זיין. אבער א נארמאלע א נארמאלע וואך, ס'איז נישט צו שווער, דארף מען געדענקן אז די זייט וואס די טאטעס האבן געטון, like צוריק צו פריער, they know what they're doing, ממילא מאכט מען יא אויס פגום. but אויסוואשן די כוס איז אויך די זעלבע זאך, ס'ווענדט זיך ווי א מנהג, להלכה דארף מען נישט if it's clean נקי וצח. זאגט די הייליגע סעיף בית מחבר, יתן היין לתוכו חי, ס'דא א דין, ס'דארף זיין חי, יעצט די דין שטייט דווקא ביי ברכת המזון און נישט, דאס האט נישט, דאס איז נישט נוגע פאר די אנדערע, פאר קידוש און פאר די אנדערע זאכן, אזוי מען גייט יעצט זען. חי מיינט, מען האט פלעגט אמאל אויסמישן, פלעגט לייגן איינמאל איין חלק יין און six times כנגד פלעגט מען לייגן וואסער, אדער פיר מאל אדער זעקס מאל, בקיצור מען פלעגט לייגן אסאך וואסער, גאר אסאך וואסער, פארוואס? ווייל די יין איז געווען זייער שטארקע וויין, מיינט מען געלייגט אסאך וואסער. זאגט ער, ווען דו פאנגסט אן בענטשן, מאך בענטש אויף חי, נאכנישט אויסגעמישט, עד שמגיע לברכת הארץ, ואז מוזגו להודיע שבח הארץ. ס'איז א שבח הארץ צו ווייזן אז די וויין איז שטארקע וויין, ממילא קומסטו אן צו ברכת הארץ און נודה לך, דעמאלס גיס גיס אריין. וואס? וואס ביז אויבן פרעגסטו? I didn't think about the קשיא, איך ווייס נישט. לכאורה עס דארף זיין מלא, so דו זאגסט טענות אז ס'דארף זיין מלא דווקא שפעטער, עס קען זיין גיסט ארויס שפעטער. ס'איז א גוטע קשיא, איך ווייס נישט, קען זיין מ'דארף אויסגיסן שפעטער. איז די, ס'הייסט ער גיסט אויס א גרויס חלק און ער גיסט נאכדעם אריין וואסער. די ויש אומרים, but נוגע למעשה איז עס נישט, ווייל אזוי ווי דער רמ"א זאגט עס, יש אומרים, דאם היין אינו חזק, אין צריך למזגו, וכן נוהגין באלו הארצות, אזוי פירט מען זיך היינט, אז ווייל די וויין איז נישט צו שטארק דארף מען anyways נישט אויסמישן, מישט מען עס נישט אויס. ס'איז דא וואס האבן א ענין אז זיי גיסן יא אריין, אזוי האב איך געזען די ליקוטי ספרים ברענגען אראפ, ס'איז דא וואס האבן יא א ענין אריינצוגיסן ביי זיי האבן איינע פון די עס'ס, I forgot which S, זיי גיסן אריין אפאר טראפן, עפעס א ענין. But before, הע? יא? I don't know about, כ'האב געהערט וואסער. יא? קען זיין. בקיצור יעדער האט זיך זיין מנהגים. שוין. לאמיר זעהן, לאמיר צוענדיגן די רמ"א. ויוציאנו מן החבית, נעם עס ארויס פון די פאס לשם ברכה. שוין דא שטייט א חיד א דין, אז אויב א מענטש לעצטע האט האט אריינגעגאסן אין זיין cup אזוי, און ער האט געטראכט אפשר גיי איך עס טרינקען, צום סוף האט ער געטראכט I don't need it, איך וויל נישט טרינקען, און צו שפעטער גייט ער און ער וויל עס אנפילן let's say ביז אויבן אדער אפילו let's say ער פילט עס נישט אן, ער האט שוין אנגעפילט די cup און ער וויל עס יעצט נוצן פאר קידוש, שטייט דא אין די רמ"א אז ס'איז דא א ענין אז מ'זאל עס אריין גיסן פון די פאס צו די cup זאל זיין לשם פאר די ברכה וואס מ'גייט טון, וואס א חשיבות פאר די ברכה אז מ'לייגט עס אריין ווען ס'איז לשם לשם די מצוה. ונראה לדידן שאין לנו הרבה יין, אין צריך רק לשפכו מן הקנקן ששומרין בו היין לשם ברכה. ער זאגט היינט דארפסט עס, די עיקר איז נישט פון די ריזיגע פאס, מ'דארף נישט ממש ארויסנעמען פון די פאס לשם ברכה, גענוג אז מ'נעמט עס ארויס פון די קנקן פון די bottle איז enough. וחבית לאו דווקא, וכן נוהגין במדינות אלו וכוס של ברכה ימלאנו שיהא מלא על גדותיו זאל זיין פול ביז אויבן. זאגט דער הייליגער משנה ברורה סעיף קטן י. נישט סעיף קטן י, I'm sorry, סעיף קטן ד, חי, פירוש, כמו שהיא בלי מזיגה נישט אויסגעמישט, אף שאינו ראוי לשתותו כך כמו שהיא, אפילו עס איז נישט ראוי אז מען קען עס טרינקען אזוי, זאל מען עס אזוי אריינגיסן. לברכת הארץ, פירוש, לתחילת ברכת הארץ. שבח הארץ, א שבח פאר די ארץ ישראל, שיינו חזק, שצריך למזגו במים, מ'דארף עס אויסמישן. ואין בבית יוסף שכתוב דמנוסו, נהגו עולם למזגו במעט מים, אף כשאין היין איז חזקים, עיין שם הטעם, אז בית יוסף ברענגט שוין אז וואס, אז אין זיין פלאץ איז געווען די מנהג, אז מ'האט זיך אזוי, אז מ'האט געטוהן אפילו אפילו ס'איז נישט געווען שטארק. אינו צריך למזגו איז געשטאנען דא אז היינטיגע צייטן זאגט די רמ"א דארף מען עס נישט ווייל אונז האבן נישט אזעלכע שטארקע וויין, משום דראוי לשתותו כמו שהיא, לשם ברכה, היינו שיוציאנו סמוך לברכה, מן החבית לשם ברכה, זאלסט ארויסנעמען פון די גרויסע פאס לשם ברכה ולא יוציאנו מקודם וישרה בכלי, וזה רק למצוה מן המובחר, ס'איז נאר מצוה מן המובחר. שיהא מלא, זאל זיין פול די כוס, זאגט ער ואף שרגיל לשפוך קצת על ידי זה לארץ, אפילו האט זיך אביסל אויסגיסן, גייט מיך נישט אן, ויש שאין ממלאין אותו כל כך מטעם זה, אז ס'זאל זיך טאקע נישט אויסגיסן, שמעתי אז ר' שלמה זלמן האט טאקע מחמיר געווען און געהאלטן אז ס'איז דא א פראבלעם פון פון בל תשחית, ס'האט זיך אביסל אויסגיסן ממילא ער פלעגט עס אנפילן נישט ביי ביז די top, כאילו אביסל ווייניגער ווי די top. אויף וואס עס דארף זיך אויסגיסן? דארט איז א גוט. בעצם די טז שרייבט דארט די טעם why פארוואס די הערסט די reason אינטערסאנט די טעם פארוואס פארוואס מען גיסט דארט אויס זאגט די טז די טז ברענגט די טעם איז ווייל מען גיסט דאס אויס צו ווייזן אז טאקע איך גיס אויס כאילו איך מאך לייג אין די garbage ס'ווערט אומזיסט ס'ווערט putting אין די garbage און אפילו אזוי בין איך נישט מקפיד. ס'הייסט די ווארט איז געווען אנצוהייבן די וואך זאגט די טז, עס איז אזא אזא מוסר ספר אביסל, if you wanna show אנפאנג וואך איך די וואך גיי איך נישט מקפיד זיין, מ'גייט אויסגיסן עס וועט זיך גיין, מ'וועט זיך אויסגיסן, אזוי ווי נארמאל א מענטש וואס האט קינדער אין די הויז און ס'האט what's it called, גייט בל תשחית ס'גיסט זיך אויס זאכן, איך גיס אויס כדי צו ווייזן אז איך גייט מיך נישט אן, איך גיי זיך נישט רעקעלירן, מ'גייט זיך נישט אויפרעגן די וואך. שוין. וואט? אה. שוין, מלא, זאגט די משנה ברורה, זאלסטו וויסן מלא איז נאר א מצוה מן המובחר, און ס'פעלט און ס'איז און בדיעבד, הא? ואינו מעכב ס'איז נישט מעכב, אך אם יש ביין שיעור רביעית, אך יש ביין שיעור רביעית דארף זיין רביעית, כמו שכתבתי בסימן רש ב משנה ברורה ס'איז גוט מעיין שם. ג. צריך לחזור אחר כוס שלם. אה, so דאס איז אביסל א באוויסטע סעיף דאס. די סעיף מ'האט שוין צו רעדן ווייל מ'דארף ווייל די שאלה דא קומט אריין פון כוסות, let's say חד פעמי disposable cups, אדער hot cups, אדער די cups וואס מ'מאכט, I think נר מצוה makes נאר די plastic covered, they make, און אנדערע מאכט עס silver, יא. שוין, מיר זעהן צו וועלכע איז גוט וועלכע איז נישט גוט. צריך לחזור אחר כוס שלם, מ'דארף זוכן א גאנצע כוס. לחזור, זאגט ער, מלשון זה משמע דרק לכתחילה ואין עיכוב בזה, ס'איז נאר לכתחילה, אבער אויב דו קענסט נישט, איז נישט. שלם, ס'דארף זיין גאנץ, שלא יהא גוף הכוס שבור, ולא פגום, די גוף פון די כוס זאל נישט זיין צובראכן, ונישט פגום בשפתותיו אפילו נאץ געשפאלטן, אפילו חסרון מיעוט, אפילו ס'פעלט אביסל. וואס מיט א lip? למשל לאמיר זאגן א pitcher בשעת הדחק, א pitcher ווייסט מען ס'האט אזא corner מען קען דאס נוצן פאר קידוש בשעת הדחק? ס'איז שלם. ס'איז שלם ווייל ס'איז נישט ס'איז לכתחילה. יא אבער I don't know אויב איז נארמאל צו נוצן א יא. שטעל מיר בשעת I'm saying it's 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 בעצם לכתחילה technically speaking. יא. יא, די way if it's שלם, די ווארט איז ס'זאל זיין גאנץ, א כבוד זאל זיין גאנץ, דאס איז איינע פון די זאכן. אפילו א קליינע ביסל פעלט איז א פראבלעם, נסדק יש להקפיד לכתחילה אפילו בלא חסרון קל. וכן אם גוף הכוס שלם, רק בסיסו נשבר. יא, א מענטש האט א נארמאלע כוס, ס'הייסט if you talking about מקבל טומאה אלל אלל די זאכן, רעדט מען דא א כוס וואס איז אינגאנצן גאנץ, ס'איז אינגאנצן גאנץ, ס'פעלט נאר די פיס פון די כוס, די bottom, די בסיס, יא, וואס די כוס האלט זיך, דארט איז דא א צובראכן צושפאלטן. די נארמאלע מענטש האט געטראכט like what's the problem, זאגט ער ניין דאס איז אויך א פראבלעם. פארוואס? ווייל ס'פעלט, ס'איז נישט נאר אז ס'פעלט דא און ס'דארף פעלן די כוס דיני כוס, דא איז א נייע זאך, ס'דארף זיין שלם, ס'פאסט נישט אז מ'מאכט קידוש אויף א כוס וואס איז צובראכן, צושפאלטן. Right? So דא לכאורה איז ווי ס'קומט די גאנצע שאלה, זעסטו דא אז מ'איז מקפיד אויף א חשוב'ע כוס, איז דאס איינע פון די וועגן, פלעצער ווי מען דארף אנפאנגען צו האבן די שאלה צו ס'איז גענוג א plastic cup, צו איך קען מאכן טאקע קידוש אויף אזא plastic cup, אדער אפשר איז נישט קיין כבוד אזוי ווי א די געדאנק אזוי ווי א צובראכענע כוס. אפילו יכול לעמוד על בסיסו, אם לא שאין לו אחר, האסט נישט קיין אנדערע, יש להקל בכל זה, קענסטו יא נעמען אפילו א צובראכענע כוס. ובכיסוי כלים, איין מענטש וועט נעמען א כיסוי פון א כלי, א כלי וואס איז א cover פון א כלי, אף שלא נעשה לקבלה, ס'איז נישט געמאכט usually צו האלטן עפעס אין דעם, אבער האט נישט עפעס אנדערש וויל ער דאס נוצן פאר זיין כוס, גם כן אין להקפיד אם אין לו אחר. כתב מגן אברהם בשם הרמב ם. שם הבח, ירא שמים לא יברך במצנפת, א ירא שמים זאל נישט בענטשן מיט א קאפל, יא, רק ישים הכובע על ראשו, ער זאל לייגן די הוט אויף זיין קאפ, ויש נוהגין גם כן להתעטף בבגד העליון, ס'דא וואס פירן זיך אנצוטון א רעקל אדער א sweater קען זיין ס'איז אויך גוט, א בגד אויף א אויבערשטע בגד, דאס הייסט נישט א העמד, עפעס מער ווי די העמד. להתעטף בבגד העליון וכל זה הוא בכלל עיטוף הנאמר בגמרא אצל כוס ברכה, I just wanna be מדייק אז ער זאגט אצל כוס ברכה, right? ער זאגט נישט לגבי בענטשן, ער זאגט ווען א מענטש בענטשט זאל די יענער בענטשער האבן א מעיל, אז דא אזוי ברענגט די מגן אברהם שם די בח, אז ירא שמים זאל אזוי טון, זאל אנטון א כובע מיט א רעקל. ווען ער פירט אויס, פירט ער אויס אביסל אנדערש. וכן נהגו כהיום, זאגט ער, מען פירט זיך היינט בישראל בשעת ברכת המזון, ווען מען בענטשט, שמשימין כובע על ראשיהם, אפילו כשמברך ביחיד בלי כוס. אפילו אז א מענטש בענטשט ביחיד אן קיין כוס, זאל ער אנטוהן, עס טוט ער אן א הוט. So, ווען א מענטש בענטשט זיך אינדערהיים אן קיין כוס, אן nothing, לכאורה איז כ'מיין איך אז נאר דא די צווייטע חלק, נהגו זאגט ער זיך צו פירן אז מ'טוט אן א הוט, right? און two more minutes left, ס'איז יא אז אז מ'פירט זיך אז מ'טוט אן א הוט בשעת אז מ'זאל זיך פירן מ'טוט אן א הוט בשעת מ'בענטשט, אבער דער וואס בענטשט אויף א כוס איז דא א פריערדיגע שטיקל וואס שטייט אז ירא שמים טוט זיך אן אויך א אויך א רעקל. Now, כ'האב געזעהן פון די ערוך השולחן, I think I saw here on the side, בקיצור, אז ער ברענגט אז די. היינט זאגט ער פירט מען זיך אז ער האט נישט געזאגט ער האט נישט געזען קיינער זאל זיך פירן אז מען טוט אן א רעקל בשעת מען בענטשט, זאגט ער זעט זיך אויס מען האט למעשה האט מען זיך נישט אזוי געפירט. שוין, האב איך געזען זיי ברענגען בשם די אור לציון, רבי חיים קניבסקי. יא, looks like. בעצם ווען מען רעדט מיט די double, א double covering איז אייביג ביי די שם איז אייביג דאס איז מען פארנומען, די רעקל איז סתם א כבוד, דאס איז אביסל מער. קיצור, there's a lot of people they don't have, they put on, זיי ווארפן ארויף עפעס אנדערש. יא, אבער it's connected פשט. so יא, דאס איז called פשטות איינס. ביי צוויי כיסויים, let's say מ'נעמט אריין עפעס אין בית כסא, all these things אייביג ווען ס'איז צוזאמגענייט, it's called one. שוין. די, now back to די שאלה, די זאך וואס מ'האט פריער גערעדט וועגן, וועגן חד פעמי, right? There's a big האק about it. יעדער, ס'איז א באוויסטע שאלה. כ'האב אמאל געקוקט סתם צו וויסן, I got, ס'דא עפעס איינער וואס, דו קענסט אים פרעגן, ער נעמט צאם זאכן פאר דיך. כ'האב געפרעגט צו צאמגע, האט האט אמאל צאמגענומען וועגן די ענין, האט זיך אזוי געפרייט, האט מיר געברענגט א גאנצע booklet, הערסטו פון אפשר, I don't know, 30 תשובות, ממש א בלי גוזמא, 30 מענטשן וואס שרייבן, רוב נעמען אן די אלע זאכן אז ס'איז יא גוט גראדע. ס'איז דא ר' משה, ר' משה זאגט אז מ'זאל עס נאר נוצן נאר בדיעבד. פארשטייט זיך זיי דינגען זיך, ס'איז נישט נאר דער וואס שטייט דא, זיי האבן אלע אלע אנדערע ראיות, ס'איז עפעס א גרויסע מחלוקת וויאזוי מ'לערנט אין א רמב ם, ס'איז דא עפעס א רמב ם וואס זיי מאכן א גאנצע fight וויאזוי אפצולערנען די רמב ם, we don't have to go into נישט נוגע, בקיצור ס'איז א גרויסע מחלוקת צו ס'דארף זיין א חשיבות, ס'דארף זיין א חשיבות אז מ'וועט בלייבן מיט דעם, דאס הייסט נישט נאר איין מאל, ס'הייסט ס'קען זיין אפילו לאמיר זאגן ס'איז א חשוב'ע כלי אבער אויב ווארפסט עס גלייך אוועק then it's also a problem, so בקיצור נעמען דאס אזוי, ר' משה האלט אז נאר בדיעבד איז, דאס הייסט אויב דו האסט נישט עפעס אנדערש, you have to, א מענטש זאל פרובירן זייער שטארק צו באקומען עפעס אנדערש, ס'איז דא א מימרא פון סאטמאר אז רבינו יואל האט ער האט געזאגט אז פאר זיין מענטשן אז מ'זאל עס נישט נוצן, ס'איז דא אנדערע וואס זאגן אז ער האט קיינמאל נישט געמיינט להלכה, ער האט נאר געמיינט ווייל ער האט געמיינט ס'איז נישט קיין חשיבות. פשט דאס איז נאר nothing, יא. פארוואס? דאס איז מיט, עס איז דא שבט הלוי goes אביסל אנדערש, but שבט הלוי טענה'ט if you use like you know they have these hot cup paper hot cups, אדער any paper cups, טענה'ט ער איז ערגער ווי plastic cup, ווייל בעצם א plastic cup we're פויל אויסצואוואשן, א מענטש קען עס נוצן פאר ווי לאנג ער וויל. I remember אין ישיבה איז געווען מענטשן וואס האבן נישט געגעבן קיין cups, so בחורים used to put away cups, אמת'דיג פאר חדשים לאנג. מ'קען עס אוועק לייגן, מאך זיכער קיינער touch ט עס נישט. paper cup נאך א שטיק צייט ס'פאנגט ס'פאנגט אן זיך צו גיין. foam cup איז גערעכט. paper cups usually זיך צו גיין. איז ער האלט א paper cup איז ערגער ווי אזא cup. ס'דא אסאך אסאך, רבי שלמה זלמן went very לקולא אויף אלע די cups אז אלעס איז מותר און מ'קען. שוין, מ'זאל גיין next or it's forty eight, forty seven, whatever, forty seven, forty eight. מ'זאל גיין ווייטער אדער we should wait till this אכט, so we should לערנען ווייטער ביז איינער קומט אדער נישט? הא? זאל מען אנהייבן די נעקסטע שיעור אדער נישט? What you decide? I don't care, just don't want, איך וויל נישט אז מענטשן זאלן טראכטן וואטס קאלד אז מען שלעפט דא. די זאג מיר עס קומט מענטשן, ס'דא ס'דא איינער outside, ניין? דא איז דא צוויי. So די second איז דא נאך איינס, קום זאגן please. So let's start over here. ד' שטייט אזוי, מקבלו בשתי ידיו, ער זאל מקבל זיין, ס'דא מיט ביידע הענט. בעצם שטייט אזוי, בעצם אין די גמרא שטייט לקחו, ער נעמט עס מיט זיין ביידע הענט. יא, דא שטייט מקבלו בשתי ידיו, ער זאל מקבל זיין די כוס מיט זיין ביידע הענט, וכשמתחיל לברך נוטלה בימינו ולא יסייע בשמאלו. ער נעמט עס מיט זיין רעכטע האנט, און ער זאל עס נישט מסייע זיין, ס'הייסט אז דו האלטסט די כוס, העלף נישט צו די כוס מיט דיין לינקע האנט. שפעטער גייט שטיין וואס יא, אויב דו האלטסט עס שווער, קענסטו לייגן אונטער, קענסט לייגן אונטער דיין הענט און האלטן די כוס פון אונטן. סתם פון די מקבלו, right? No, עס says אזוי, האלט עס, ס'גייט שטיין אזוי דא, שטייט האלט עס אזוי, האלט עס. גייסט שטיין האלט עס אויף דיין כף היד, זאל זיין דיין הענט זאל עס ארום נעמען, סאו דאס האלטן אז ס'מיינט אזוי איז אויך גוט, אזוי אזוי. אה ניין ווען דו ביסט מקבל, דא שטייט מקבלו בשתי ידיו, זיי עס מקבל, נעם עס מיט ביידע הענט, that means you pick it up, דאס איך געב דיך עס. Right, so בעצם לגבי די מקבל זיין, איז ס'דא וואס פירן זיך אסאך ביי ברכת המזון special אז מ'איז מקבל פון א אנדערע מענטש, א אנדערע מענטש געט דיך עס, ס'שטייט נישט בעצם דא. די לשון ווייל ס'שטייט מקבלו איז פשט דארפסט עס נעמען פון א מענטש. Right. און בעצם איז דא אסאך מענטשן וואס פירן זיך אזוי אויך ביי ביי קידוש און הבדלה, אפילו הבדלה איז דא מענטשן וואס פירן זיך אזוי, אז איינער הייבט עס אויף פאר זיי און ביסט מקבל. So מ'דארף עס נעמען מיט ביידע הענט און האלטן נאר מיט די רעכטע האנט.